Kadang hana choro lo part 1 kilang po non nili part 2 video selang pon iglo si part 2 long nili triple clef long bass clef pot than ponji apen staff align pot pomo part 1 long tamen nili mouse cursor nang klang adet si dia cho hang lo asi puthara ko sapso nili paklang pon thu puji bis nili chuma tha lo la si laphan ke treble clef lo laphan ke bass clef polo ladak hini anot theklong ji ang attack la pen aber la ke attack do soprano part lo anke la aber ke do bang ke alto part lo anke bass clef lo anke la attack ke do notes ke la ke tenor lo la pen aber ke do bang notes ke la ke bass notes lo la sini non nampak lang pon po treble clef lo nili nang thang lo je 5 lines do 1 2 3 4 5 lines do la pen 4 space do 1 2 3 4 space do la si la so align pen la so space ke amen do la si amen ko son si lang pulang la so first align ke la ke e polo inke la so pike f la second first space bang ke f inke next line ke g inke g pik h bang belo h bang po a inke b c d e f nang ni la so line nong se nang ning chibilo te lapan ke bang lapan thang se la ke e f g okay a b c d e f okay bass clef bang ke la bass clef pen treble clef ang bong isi imaginary line do nili nang thang lo la so imaginary line amen ke C polo not ke C inke last da ke la so imaginary line pa la so line ang bong ke la ke D popo la si E bang tu la so po si la imaginary line C lo inke C pen la so align ang bong ke pilo do po ke B do po inke A inke la so pi ke G bang po inke F E D C B A G lang dam ta ko la pudam lote G A B C D E F G A yo ining chibi joy ki sungse lan chalo chinining dake staff penge nili instrument mokai arrange lab lo athe upload cho titi lase arrange lab lo nili video rendering mane hang che titi a video landing len lote si nili apram bas arrange na si bikok lo a video len pathi ji phanse la melody ke apamu nili parda na paklang lo melody type popot ke inke la so alun long ke 4 verse do la so posi nili support arrange si 1 like a verse pen chorus lo another verse 3 4 ta dolo ase nili bass part nili arrange alo bass anota apamu sonthol nili apamu nang thana pot koson si ki feeling ji ma melody la so bass note ka dak pencil lang nang sini ki thap lo la so bass note la le thap po nang ji ke kali nang lito amen chini le chogo la ke g la so space amen ke g po la dak thek long ji bass clef long damo g la ke si la pusini li bass nota feel alo inke drum la so verse ni drum ta mane fit lo mane alu na teng pamilai dun thaji phan drum bang abis na
lagi verse aphan lo inke chorus aphan kaprega drum selam thulo pattern similar hoilo sita nili hadak verse long kien drum ke nili ada ke side stick si en side stick la nang theklong ji the chorus aphan baga nili snares en sap so paprek ji phan verse pen chorus na se nili snares en la solar la arjus na so drum pattern chorus aphan ba okay nili chord ta thap alo la chord piano chord ki thap bang nili na paklang poni po no sabso demo ason nili la remove ik det po da ki thap tang ar po nili remove ik det po select la delete okay la so bass bang nang copy ik no da file long dam la copy to midi clipboard dam no inke la so piano long dam mo click la dak paste no paste la inke la piano long dam mo instrument select no la so bass ki bi me ni tum la athe la so bass la ke root notes lo la ke asla dak pen itu chord ki fine tek ji phansi la si la bang kinang sor lo la penili si website kang putang do lo major chord progression pu lotusmusic.com nili description lam bi po la haya link matha nang ne asi non nili tum la so alun ke kicheng ke G major pe si che G major suppose la G long mouse bi noi okay la so G long copy pia chord progression ma copy pia chord ma do la da kan na paklang pon lo la si non itu bass long la da do ke G long so do jo lang tame la so note ke G long so do la da G long select no G long okay la pa G po de la ke G major la hayan ke major ang se lo jo la son la small letter roman bang ke la ke minor chord lo la ke minor chord lo minor la bang ke major capital letters bang ke la sinon itu me ke G major dak ni tum binang po la piano ro lo koso G major puding ma ni sa po 1 2 3 gap binoy bila la dak isinod binoy inge 2 gap 1 2 bila isinod la G major no inge la dakta ko G major dakta la ke ang ton a major long si do thor lo G major ke isivel lo G major inge next do bang ke D lang D ke ko dak si do lo dak ke D ke D major athela ke a capital letter ke so posi D bang ke dak D major lo minor lang milo 1 2 3 1 2 D major ako la ta D major 1 2 3 isivelo 1 2 next bang ke laga a beat bang half beat a duration short dong posi ni tum dapane and datame G ako G major 1 la dalang dam theklong G ke G major 1 2 3 1 2 ako G major like C
C ke pila lang dak lang dama C ke C major long sido C major 1 2 3 1 2 the next bangala ke 1 beat dak bidun de E ke lang namo ke pila E major me E minor E ke E minor so dak ke minor binang minor ke pilo just la so reverse lo 1 2 okay 3 1 2 3 la ke E minor lo ke la ke D major D ke D major la major long sido 1 2 3 1 2 la pu hello jo chord ka fill up ke staff pen so se chord fill up ning ma ichok che dokok tai monang litung comment box long comment nang pitame kipakeng jipan so la ta lo next ke chorus accord bang chorus accord la son thol lo ke fill up ji ke bass la chorus a bass apart bang copy la dak bass no bass la ke arrange ik den la son thol non ki pak lang son thol te la son long po inke la pan inke api ke inke string long string nang ji pe string instrument select la dak thap lok an cholo accord ke la thai ang ton accord copy lap no copy lap la dak paste der an cholo ke sivel la accord a pattern ke string lo violin lo kapre instrument de sivel la nili dak napak lang tung si do arpeggio po napak lang tung do nasi so arpeggio bang ni napak lang ipo ni support remove ik depo okay la so chord bang copy to MIDI keyboard po no arpeggio lang damoy okay ladak paste no paste from MIDI keyboard okay la arpeggio selai pan isi octave long si binang ji kapre binang ni like a 5 like a 6 dokong like a kapre long si so posi so 6 ta nili 5 long si bikok po isi octave long bikok po isi scale long si control bar la okay down arrow aberang jipon ke okay ang ton accord isi octave long si dolo okay ladak laso hours a melody bang non bang ke copy to MIDI keyboard kali non bang ke ladak nang keyboard long control pen A mari no or select lo inke control plus C copy ji pan inke arpeggio lo bang wang la ladak control V keyboard lo control V paste la inke ladak so paste pon ke la pan ladak dam la arpeggio pudolo sungse la arpeggio pudolo la metha arpeggio nang slam pipa pattern ta dolo la pattern nang pialo ja kapre pattern do da nang dak chong wai me block time chord pattern do lo ja block chong wai lo aku ladak kapre nang ji ladak do lo non pattern kang wai ke 13 2 se kang wai ladak kapre ka do ji pattern do o jo da jo ate se pattern lo kalau maka argument yang lila yang wide na paste na
charger ni. Masih bunyi. Ada arpeggio pula. Aku akan apetan tu. Ini telah masuk bang. Lambi pa. Ada dam tu na. RPG. Lalu isi petan lo. Nanti siap pattern. Nangli kulo bang nangli tumahan ke jumi ma nangli invite idan no nili pangilas nili as si pattern si. Ke nili da drum intro bilo drum intro ke la chorus apos nili da copy si da in big lo chorus a drum apos inke la so a drum intro ta chorus a melody si ni da kibi pon lo chorus a melody da string edun lo piano bass sab so part bidun lo इनके मेलोडी बा ने काप्रेक इंस्ट्रूमेंट से काम हुआ है लाइक टेनर सैक्स बोदो लदाख दाम तो लॉन्ग पो दाख दाम हो पकलां पोनी पोने सॉन्ग से किरी नहीं जी में चैंपियन लदाख व्यू ब्राउज़र पुदो लदाख बेरला पैक्स लॉन्ग दाम ला पैक्स लॉन्ग दाम ला लेगेसी लॉन्ग दाम ला instrument long dam la ada langsna string long ave ladak sedola orchestral ladak tamo FLS tenor sex ladak dola manang ton play senang a track ba without melody chorus telah sontol selanang po arpeggio ta siber lo dan dak nili paklang sontol lo ton track artist
pohela ja track ke nili full track ke mo nili channel long nili upload ikpo hajak long ikpo kasi kadoi bana choro lo nang kilang dun pon lapen nili ki chok che son dokok tai lasi nang li comment box long pira pakai ignore kasi instrument kang wai ni kape cho la pusing wai ning pengali las nang nitum nami thang ateng arrange la salam itami si kadoi bana choro lo pardon